elakkan daripada menegur anak, langkah pertama teguran itu dengan memukul. Karena khawatir anak itu akan terbiasa bila ditegur selagi belum dipukul, maka belum kuat teguran itu. Pasal orang tuanya membiasakan menegur anak dengan memukul. Jadi selagi tak dipukul, maka tak ada teguran. Zaman sekarang ini ramai orang tua segan nak tegur kepada anak. Ramai orang tua takut anak itu merajuk dan berpikir negatif kepada anak kalau anak itu merajuk karena ditegur. Jadi sebahagian enggan untuk menegurnya. Sementara dalam sunnah yang diajar oleh Nabi SAW, beliau menegur kepada hatta kanak-kanak yang masih kecil bila melakukan hal-hal yang bertentangan dengan adab. Contohnya, ketika baginda Rasulullah melihat seorang anak, dia makan tidak mengikut adab. Dia makan dengan tangan kanan dan juga dengan tangan kiri. Kemudian dia makan itu macam gelojoh, tidak baca bismillah, dan juga dulang itu atau makanan yang diletakkan di dulang itu macam di semua tempat anak itu ambil. Maka Nabi SAW memanggil kepada anak itu, ya ghulam, samillah wa qul biyaminik wa qul mimma yalik. Wahai budak kecil, baca bismillah kalau makan, makan dengan tangan kanan, dan makan makanan yang berhampiran dengan kamu. Budak itu masih kecil, dididik oleh Nabi SAW dalam akhlak dan adabnya. Di dalam menegur kepada anak, hendaklah memilih teguran yang paling berkesan. Tidak selalunya teguran itu dengan memukul kepada anak. Elakkan daripada menegur anak, langkah pertama teguran itu dengan memukul. Karena khawatir anak itu akan terbiasa bila ditegur selagi belum dipukul, maka belum kuat teguran itu. Pasal orang tuanya membiasakan menegur anak dengan memukul. Jadi selagi tak dipukul, maka tak ada teguran. Jadilah orang tua yang menegur kepada anaknya lebih mengajak untuk berkomunikasi dengan anak, mengajak anak itu paham apa yang ditegurkan oleh orang tuanya, diajak anak itu menggunakan akal fikirannya untuk menyadari kesilapan dan memperbetulkan kesilapan. Hal ini adalah penting bagi orang tua bila ingin menegur kepada anaknya atas kesilapan-kesilapan yang dilakukan dengan cara yang terbaik, yang dengan cara itu anak akan memperbetulkan silapnya. Teguran daripada orang tua akan diraikan oleh si anak, akan diterima oleh si anak, akan gembira anak itu bila ditegur oleh orang tuanya. Tentunya teguran orang tua itu tidak terlepas daripada kasih sayang orang tua itu kepada anak. Jadi bila teguran itu kepada anak, kesalahan dan kesilapan yang dilakukan oleh anak, dengan teguran yang mengandungi arti kasih sayang daripada orang tua, anak itu akan gembira ditegur, bukan merajuk. Bukan anak itu akan marah kepada orang tuanya. Tetapi kesilapan dalam cara menegur, walaupun tegurannya isinya baik, tapi cara menegurnya itu tidak baik, maka disinilah akan timbul anak itu macam merajuk, marah kepada orang tua. Walaupun tidak sepatutnya anak berbuat seperti itu, tetapi sikap orang tua itu sendiri yang menjadi sebab kepada anak boleh mempunyai sikap yang negatif kepada orang tuanya. Di dalam Al-Quran secara umumnya diajarkan cara menegur itu dengan berbagai, ya kan, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Ajaklah orang itu ke jalan Tuhanmu dengan dalil, dengan nasihat, dan juga dengan berdialog kalau diperlukan, dengan dialog yang terbaik. Jadi ada beberapa ada cara-cara yang tertentu yang sesuai untuk diambil oleh orang tua dalam menegur anaknya. Kadang-kadang
dalam satu keluarga 2-3 orang anak, cara teguran masing-masing berbeza. Ada yang ditegur dengan mata saja dia boleh faham. Ada mesti dengan kata-kata. Ada kena mesti dengan teguran yang lebih tegas, lebih keras, ataupun dengan pukulan. Oleh hada dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, muru awladakum bis-salati, perintahkan anak kamu untuk salat umur 7 tahun. Disuruh perintah. Ya kan? Wadribuhum li'ashrin. Pukul anak kamu kalau tak salat di usia 10 tahun. Bagi tahu dulu, dinasihatkan dulu, diajarkan dulu. Ketika tidak bermanfaat teguran dengan kata-kata, barulah dibenarkan dalam syariat untuk memukul kepada anak bila meninggalkan hal-hal yang diwajibkan. Dan pukulan itu tentunya bukan pukulan yang memudaratkan kepada anak, dan juga mengelak daripada memukul itu pada bahagian wajah atau bahagian kepala, karena ia adalah bahagian yang sangat sensitif. Karena kepala letak pada otak, dan wajah ini adalah tempat yang syarif, tempat untuk seorang tu meletakkan dahinya sujud kepada Allah dan menjadi sebab orang berhadapan dengan orang lain. Lihat dalam hadis dilarang seorang memukul keluarganya pada bahagian wajah.